Väga tore on teid kõiki näha. Minu nimi on Ene Koitla ja ma olen innovatsioonikeskuse juhataja. Kevad on jälle käes ja väiksed digiinimesed on jälle kõik kokku saanud. Nagu me kunagi nimetasime, siis see kevad on nagu digiinimeste kokkusaamise kevad. Eile oli meil selline hästi lahe päev, et oli eelkonverents, kus osalesid õpilased ja konverentsi tegidki õpilased. Ja esinesid õpetajatele. Ma ütlen ausalt, et see oli väga, väga lahe. Siin saalis on ka inimesi, kes eile sellel päeval osalesid, nad võivad kindlasti rääkida, aga need, kuidas õpilased rääkisid õpetajatele, kuidas nad tegelikult õpivad, mis on nende motivatsioon, kuidas nad neid asju kasutavad digiseadmeid õppeprotsessis, siis see oli tegelikult suht koht selline kainestav ja mõtlema panev. Et kuidas siis ikkagi neid ära kasutada, mida tegelikult lapsed koolist ootavad. Ja eriti lahe oli siis Laupa algkooli 4. Klassi õpilase Karolaini esinemine, kes siis need ettekanded ja esinemised tulevad meil kõik üles ka meie koduleheküljele kuskil 2 nädala jooksul, et kindlasti jälgige. Aga Karolain ütles juba hästi, et milline sena ta näeb tuleviku kooli. Ja siis ta ütles väga huvitavalt, et tuleviku koolis võiks toimuda õpilasvahetused. Et siis maalapsed saaksid linna tulla kultuuriprogrammi vaatama ja linnalapsed saaksid maale minna lehmi vaatama. Et selles suhtes ma arvan see mõte, mida tasub täiesti mõelda, ka need inimesed, kes digiga tegelevad. Aga alustame siis oma tänase väga põneva päevaga. Kõik meie väga põnevad külalised ja esinejad on kohal. Ja esmalt annangi sõna siis Hariduse infotehnoloogia sihtasutuse juhatuse liikmele Erki Urvale. Kas lähen lavale või räägin siin samas? Lähen lavale, siis näen rohkem rahvast. Daamid ja ärrad, head haridusuuendajad, tere tulemas traditsioonilisele HITSA siis kevad konverentsile ja Ene juba siin eelnevalt mainis, et eile oli üks väga põnev päev ja esimene konverentsipäev, kus kooliõpilased rääkisid, kuidas saab digivahendeid kasutada ja mida nendega teha. Sellest eilsest päevast oli ülekannega avalikus veebis ja muulgas kandis seda üle ka üks meie juhtivaid päevalehti ja siis ühe vihje peale ma avasin, tegin seda, mida ma tavaliselt ei tee, ehk avalsin kommentaariumi lehekülje, ehk vaatasin, kuidas siis inimesed kommenteerisid eilset üritust ja tervikuna meie konverentsi ja neid teemasid ja ma kohe pean teile mõned asjad siit ette lugema. Kõigepealt üks anonüümne kommentaar. Kõik on nagu silmaklappidega ja aina soovitavad nutiseadmeid õppetöös rohkem kasutada. Siis õpilased õppivad meelsamini. Just nagu sõltuks õppimine seadmetest. Tõsi, nutiseadmeid saab hästi kasutada õppetöös, aga küsimus on, kas õpilased on sellest huvitatud. Kui lubada neid seadmeid tundides kasutada, siis õppetööga tegeleb kaduv väike osa õpilastest. Enamik ikka sobrab Facebookis. Ei huvita neid õppimine nutiseadmetega ega ka ilma selleta. Nutiseadmed ei ole võluvits. Siim teatab. Nuti on inimese surm. Pisut äärmuslik nägemus tulevikust, aga juba praegu on märgata tugevat tendentsi selle suunas. Nuti inimestega käitu kui arvutiga. Teeb üksnes seda, mida hiirega klõpsab. Igat operatsiooni pead eraldi klõpsama, muidu jääb seisma. Nuti inimestel puudub app ise mõtlemiseks ja toime tulemiseks. Lembit Jakobson kirjutab. Vabandan, et tekst on veidi pikk ja keeruline. Probleemis tuleb minna süvitsi. Õpetamise viimine suuresti üksnes virtuaalruumi aitab kaasa sellele, et kõigi meeltega kogetava reaalsuse osatähtsus väheneb aina jõudsamini. Evolutsiooni käigus sadade tuhandete aastate jooksul tekkinud, arenenud ja käigus olnud tajud asenduvad üksnes virtuaalruumis toimuva kogemisega. Pikas perspektiivis tähendab see sellisel kujul senise inimese lõppu. Veel üks lapsevanem kirjutab,
Kui koolidesse pannakse üles wifi kiirgusaparatuur, siis see on primaarselt areneva lapse tervisele ja närvisüsteemile kahjulik. Tuleb kaaluda lapsukeste koduõppele jätmise variandi kasuks. Siiamaani juba toimiv nutimaailm on inimlapsed juba praegu suht totakateks kujundanud. Kas sihilikult toodetakse ajudeta kuulekaid orjamentaliteediga tuleviku inimloomi? Et nende kommentaaride peale võiks siis natukene mõelda ka meie tänase konverentsi, mille küll tagant on ära võetud see avasilt, et kas nutt tuleb peale, et kas ongi siis asi tõesti nii, et tulebki see nutt peale, mitte see nutt. Ma ise arvan, et me tegelikult ei kujuta veel praegu täpselt ettegi, mis võib üldse toimuda siin 5 või kuni 10 aasta jooksul, millised seadmed me kasutama hakkame, millised tehnoloogiad me kasutame ja kuidas see kogu meie elu ja meie hariduselu tegelikult mõjutab. Ja samas tuleb selline kurtmine mulle ka natukene tuttav ette. Me kõik mäletame seda, kuidas räägiti, kuidas televisioon tapab kino või lauldi laulu, video killed the radio star ja nii edasi ja nii edasi. Pole tegelikult ju midagi ära tapetud, et võib-olla natukene vananev tehnoloogia, nagu faksid ja floppidiskid on prügikasti visatud, aga neid ju asendaski võimekam tehnoloogia. Nii et ma loodan, et tänasel konverentsil nähakse siiski peamiselt neid suurepärasid võimalusi, mida uus tehnoloogia pakub nii tervikuna elus kui eriti hariduselus. Ja samal ajal loodan, et te mõtlete ka nende ja räägite ka nendest väljakutsetest ja ohtudest, mis sellega kaasneb. Ma soovin teile kõigile väga head põnevat konverentsi ja tänan tähelepanu eest. Jah, eks Eesti see pealkirja on tõesti mõne koha peal. Vahest mõtlesime ja oleme siin arutanud ja meil on öeldud ka, et väga selline sümboolne, et eesti keeles on väga hea, et oleneb kuhu rõhu paned, et tõesti kas nutt või nutt. Aga nüüd ma annan sõna. Midagi nüüd juhtus, aga näe, töötab jälle. Aga nüüd ma annan sõna Peetrile, kes tegelikult need kaks fantastilist päeva meil siin modereerib ja kes ka homme õhtu teeb väikse kokkuvõtte meile. Tänan, hea, et ütlesid. Tere hommikus, head kolleegid. Ma olen Peeter Norbak, nagu enne ütles, minu nii-öelda põhitöökohtu Tallinna Ülikooli Informaatika Instituut. Ja ma olen kolmandiku elust tegelenud selle asjaga, millega me täna tegeleme. Esimene kolmandik ma lihtsalt tegelesin kõigega, teine kolmandik matemaatikaga. Kui lubate, ma teeksin väikese tagasipilgu möödunule. Esimene konverents sarnane toimus 2004. aastal. Peale seda on meil igal aastal olnud kevadkonverentsid ja sügisseminarid. Et võiks küsida, et kas siis ükskord juba küll ei ole? Kas meil ei ole juba kõik ära räägitud, kõik läbi arutatud? Ma arvan juba see, et teid täna siin nii palju on ja et meil on ikka veel probleeme, näitab, kui tõsine ja oluline valdkond see on, millega me tegeleme. Nii et mitte ainult tänaseks ei jätku meil asju arutada, vaid ma arvan veel paljudeks aastateks ette poole.